Bahaya khoroksa bwta wngwi nijini buphayung no 1 घन्टानि bising 150 ni saifano kwbang bar thapra rikha. O video clip tabuk social media o markheno viral wngwi tongo. Viral wngwi thangmani yagulo lukurokni markheno reaction bo nugwi mankha. Tei o video nungmani yagulo lukurokni mokol muktwi kwlainani nangkha. Hingke tamo wngkha hingke baksa kheba o video nugwi mankhana jara social media o active tongnai rok baksa kheba nugya phano wngwi mankhana tobe tabuk o video social media o trending top 1 o pirjagwi tongo. Insta reels tei Facebook reels rogo o video markheno viral wngwi tongo tei YouTube rogobo. Tamo wngkha hingke o buphayungni umor wngkha matro 21 bochor hingke 21 bochor umor bo khetao thangmani jorao belai kheno bis gwnang chibuk bai wari rwjakha. Bis gwnang chibuk bai wari rwjakmani yagulo hospital o logi no bono twlangwi thangkha. Twlangwi thangmani yagulo doctor rok bono anti venom injection dikha. A injection dikha hingke je chibuk wari sori o bis wngmani o bis no katirinani eba kheba nosto khlainani bagwi hingke injection bo kwbang mane 10-12 ta abo kahai injection dikha abo kunu kom ya. Injection repaimani yagulo kaisa kokno sawo doctor rok bwta no a jorao jodi no o cherai no banchirwi narwkna hingka hingke o anti venom injection roi paimani yagulo bono kisa phano tamo thudi hinui sawo ar jorao hingka hingke bwta to nijini buphayung no khoroksa nijini bwsa haike no uansukgo to khana baina buphayung hingka hingke bwtani first bwsahai phiaba buphani ulo hingka hingke second father chwng bwta no hino. Tei borok bo haike no second father haike no nijini mwnai rok no maya khlaio je bwta tongwi tongnai eba kheba bibi tongwi tongnai rok o second father yakeba second mother ni maya no feel khlaimanna abo haike no o bwta bo boni second father haike no doctor samani yagulo bono kisa phano ta kumri di tamo thudi hinui hingka hingke anti venom injection manmani yagulo kheno o je chibuk subjaknai muktri phaika markheno phiaba already sajak tongo muktri phaipano bono jesike phano distract khlai tongdi jate bo thuyatwi khlaiwi haike bwta thuya jaya kharwi bono 1 घन्टा no prai thapra rewi tongkha mwkhango jate bo muktri ta naithung distract wngwi tongthung o bini muktri swrawi haike bo thapra rok mang rewi tongkha 1 घन्टा ni bisingo 150 bar ni slaipano kwbang bini yagrok rwai sawi thangbai kha haipano bo thagwi tonglia bini buphayungni bagwi jesake phano banchirwi narwknani bini yak phano kagwi thangtung bini yak phano bai thangtung rwaima bai kuno wngya hinui bini buphayung no banchirwi narwkna hinui bo kisa phano bono ar jorao muthulia. Jodi kisa phano muktri lai thangka hingke o anti venom injection rijak bai akobai bis bai akobai bo tei kuno dino phano sijaklak direct no thwiwi painai hai hinui girijagwi no bo khoroksa bupha haike nijini buphayung no second bwsa haike bo purano maya khlaika tei ar jagao bo kisa phano muthulia paithago bo success bo wngkha bini buphayung no banchirwi narwknani bagwi hingka hingke norok pode nijini buphayung eba kheba mwnai no bwta no amhaike hamjak comment section o comment khlai salai di hingke o bwta ni bagwi belai kheno salute bwkhabai hingke norok tamo sanani muchung o khoroksa bupha hai bwta ni bagwi comment section o thangwi comment khlai salai di.